Na minsang amalem anapanak nagaren jay balay dabiday nga inagpatpatken kinon na nakaniyak ay manungsar dengan nga taawan apulos mauray mo kaniyak ay ading kubiday jak awaten pang nakapaay itnemon day taayat mo abang artoy biyag ko di mo kadaranggasan di kakag ipaidam day tagam gamgamak na inak nagpuy-puyatan ay jak maiturturog jak maipangpangan ti SM ko talibnos taso di kensa diyan ay biday itdemon ala tiliw-liwaday to'y kararwa itdemonin kanipaay day tapusong biday pusong biday agariti kundidit kuriyat ken pilat kasta dito'y awaway ay anyan na nagmayat agariti kundidit kuriyat ken pilat umno na dengdengget inggat makaturugat luada at baryo nagsempat panunot ko awan tinatagarino di taul ti as-aso awan na ariwawa makinaken tambutso nagulimek rabii naglimbong titurog ko tagariti kundidit kuriyat ken pilat kasta dito'y awaway ayan yan na nagmayat tagariti kundidit kuriyat ken pilat umno na dengdengget inggat makaturugat nulaket nagaget ay awan tagariti kundidit kuriyat ken
dito'y awaway, ayan yan na nagmayat. Kagariti kundi dit kuriyat ken pilat. Na dengdenggek inggat makaturugat. May sanga aldaw dininamnama, tala daw ang ti cellphone ko, na imatangan ka. Sa miweng anak nuan, lailo inak nang negan makaliwliwa, ti puso rit naken kaunggan. Manipud idi aging gana ita, si kalaeng ipaspasungadan. Kaya't ko amang negan ken makita, makakayaw rik na uray siya sinuman, makaimatang ken ka. Pagayam ko na ipangpangruna ka, di kan tumalipat ka naging ganat inggana. Adda ak tulad talagon uray, ipatayab mo asunata, itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Sakti saludsudam no maumakan tungata, ammo mo isumbat ko ken ka. Adda ak tulad tadi tasibay mo, rigat man wenno ginawa, wenno itiragsak ken liday ako nada. Pagayam ko na ipangpangruna ka, di kan tumalipat na naging ganat inggana. Adda ak tulad kang uray, ipatayag mo asunata, itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Pagayam ko na ipangpangruna ka, di kan tumalipat na naging ganat inggana. Adda ak tulad kang uray, ipatayab mo asunata, itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Napanam apay ita kalanga
kaputa agpadata patasken ayat Mr. Lonely, oh Mr. Lonely, ay ayatin ka unay Mr. Lonely, oh Mr. Lonely, sakit agkas namin diin ka marikrik na. Iti may kadua apan nagkita ta inbilang nag-agas gayem naragsak ka amakisarsarita ngem mariknat nitay ti likodan na saludsod ko ken ka duapay ket sumbat mo nga agsangsangit nasakit dayta amarikrik na tani ay ayatem kukuan iti sabali nakasagana at tumulong ken ka iti aniyaman nga oras ngamin Mr. Lonely natnaken riknaken ka kaputa agpadata patasken ayat Mr. Lonely, oh Mr. Lonely, ay ayatin ka unay Mr. Lonely, oh Mr. Lonely, sapay tagas namin diin ka marikrik na Mr. Lonely, oh Mr. Lonely. Denggem man umiyak ko asok to'y puso to'y ibagaken ka nagtaot to'y puso nukumalan mabalin at dakat sibay ko at daan tadenan nga aglalahilo asog ununoy ko indengam kadala tapnong pamatiyang nga ay ayaten ka inkari idin asiksikan tulat ka jak sumina tadenan inggat panumpalan tikit daw kuken ka dinagat baybayan nupay nanumuan anagayat tasadian ammo ti Diyos apo
asikat kapapatgan, inggat panumpalan, sikan tupayla awagan. Di mula amo sang sangit at to'y gasat ko, naladaw ka ngamin asim mang bay to'y biyak ko, asim mang bay to'y biyak ko. ngem puray nukasta sikat linaon to'y puso, sapay kumabiyak ko. Kasta akmet tapuso, asok untunoy ko, endengam kadalan. Tapnong pamachiyang nga ay ayaten ka, Nga ay ayaten ka. inkarit idin asiksikan tulata, yaksunina kadena, inggat sikat mabuy-buyak. Tikit daw kuken ka, dinagat baybayan, nupay na numuap, anagayat tasadya. Anagayat tasadyan, Amu ti Diyos Apo, asikat kapapatgan, inggat panumpalan, sikan tupaylan awagan. Amu ti Diyos Apo, asikat kapapatgan, inggat panumpalan, sikan tupaylan awagan. Apay asya, kay insukat mo, ket nagayat ka sa bali a puso. Tiamok sisyak laeng, iti ay ayaten, gayam inlimed mo sa bali apat-paten. Sinut na patpaten, siyak wenno isu na kadi sa wemlaen. Tanong siyak tay napaten, siyak kumat inilalang, di ka nagsapul ti sa bali. Damagik man ken ka, no anyat awan kanya,
nga ataken kwa na salda tuy biyan. Ilaw-lawag mo man no anyat nagkuranga, inpaay na kadi tapagragsakan. Di mo kat-amo amasa sagdanag, tunggal madamag ko isut kakoy kuyog mo. Isulat na patiken ka, isulat tungtung wen, siyak di mo ba'y malagipen. Sinuag ka din tita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungo, ket pinukaw mo. Among kadi ubiyag ko, napate kalagta. Uray mo di siya naglaong tarik na. Among biyag ko nga ay ayaten ka. Apay asya kay insukat mo, ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok si siyak laeng, iti ay ayaten, gayang inlimed mo sa bali a patpaten. Sinut na patpate siyak wenno isu na kadi sa wen laen. Kanu siyak tay napate, siyak kumat inilalang, di kan agsapul ti sa bali. Sinuag ka din tita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungo, ket pinukaw